Azote tie yaa len tie todime ti kpandi po ki ye urée ni, la nin tie ki biligi piaŋi ni. Tinbi maan maan po bi bi yen ta ki yadi yadi, la ŋua nan tie yaa la ki li biandi ti bugudi hali bonkian le. Bi ba mi ban canma, ki li ye yaa len tie yaa bi vidéo n ye nen ni, ki baa todi tin gbadi li fudi boŋan la. Pepe yi ban canma tie yaa len tie ki baa todi tin fudi ki feli ni yaa len tie urée bonkpaga 130. Li tie yaa len baa todi bi kpakpaba, ki pugin li ko baali ki ko guudi ti gaani lindi ma. La nin tie ban la urée ye ñuadi hali boŋan la. Yaa len bi tie ki taa yadi yadi ye ni, li wadi ba li ko baali mo ko ko yuli po kuli pe taanbi mo. Nan nan li po, yaa yadi kpadi 30, kpadi 20 yoŋ bebe n baa todi i muuli. Yaa len tie pepe yaa kani, yaa yadi 3 yendi bebe n baa bia. Li bua yedi ki pepe yen tie yaa len baa todi, ki ti kpandi bonjekaali yaa n ye urée ni kan bia. Li ŋani tin tuodi ki ba yaa tinmu, ki mi ñi n baa fudi ki ñuudi boŋan la, la nin tie nani tin pia yaa tinmu ti baadi ni. Li go tie mo ko yaa len baa todi, ki fudi ki tuodi ki jia ti bonbidi yaa len biedi ki kpaaŋu. Urée bonkpaga tie ma baa yaa ŋuali ni u muudi kuanu fii ma man daa maama. Ti go baa mondi mo ko ki tie maama mi ñimi kua mi yaa tie faa la. Pepe yi ban canma tie mi te ki ba bonkpagi yen le ki feli ni 110. Lan wani yaa 200 tin tie ne, bi yaa siige ki ti baa feli ni ti bonkpagidi. Ok, li yaa puoli. Ti yaa tien li bonkpagi celikaali nakanba, nakanba wani ti kan go tie ne. Kelima yaa 200 tin tie ne kuli baa je lan kani. Ti di baa suagi n lii ye, ki feli ni ne. To, laa bonkpagidi mo ko didi baa todi yaa 200 din tie ne. Ki didi go ŋan mi fan ma, ki suagi ni, ki go lingi yaa 200 din ŋua. Yaa len tie urée tie mi po, ti baa lingi a bonkpagi bila, hectare yendi kuli po, kilogramme 50, a bonkpagi gbenga, hectare yendi kuli po, kilogramme 90. Ti yaa cuagi ti baa tien urée 15 puoli. Pepe yi go pia mi fuo ma, kelima li pugidi li ko baali. Li baa todi mo ko, ki tin baa tien yaa bugudi kan yaa yabi. Ti baa tien yen bebaye. Urée n go pia yaa todi mo tie ke li wadi ti muadi podi ma hali bonkian la. Ki baa go todi mo ko tin fudi ki gua kpala tiŋa taali mita, li yaa tie yaa muudi kuani ki bi ŋan mi ye nin ni. Urée feli ma i muudi kuani ni, li tie ki tien bonkpagidi 110, li tie ban canma, ki li pugindi li ko baali, ki go todi mo ko, yaa len tie ti gaani lindi mi ko ma. Len mo ko i muudi baali pugin ma.